kuigi hästi ja tuleb seal kiirus kella peale, see on lihtsalt müstika, see auto on veel natukene järele aidatud Sofi poole pealt küll. Ja täiesti tavaline auto, nagu te siin näete, sõitis miilil 296 km tunnis. Ja täna 11.7. Ja täna 11.7. Oli see 2014 aasta, kus mulle ei väga edelalt meelde sellest kerest veel uuema RS6-sõit. Ostetud autoga 11.5 sõitis. Jah, täpselt nii. See oli, kui mina õieti mäletan, sinu esimene petrolheadsi reportaaž. Jah, just oli. Päriseva käega pendiku paperile kirjutas.